valeur d'une femme est relative à ce qu'elle amène dans la vie d'un homme, alors qu'un homme, un vrai, comme moi, il aura toujours de la valeur. Oui, je n'ai jamais connu le toucher d'une femme. Je vois pas trop le rapport. Tu sais, c'est pas de chance, mais j'ai eu l'occasion d'investir dans Bitcoin, moi. Waouh ! Kouma to'nn devine, mo personaz fiktif prefere, c'est le Joker interprété par Heath Ledger dans la trilogie The Dark Knight. Quel rôle modèle, pas vrai ? Price, Waterhouse, Coopers, Deloitte, KPMG, Ernst and Young. Mwa, ofet, mo pa travay pou kas, mem si to pey mwa 5000 roupi zordi. Mo kone dime, sa pou amenn mwa ver bann loportinite. Wi, mo pena pou kas latet ar kas, parski mo bann paran nouri ek blansi mwa, me pa get sa koumsa, twa. Les gens ne comprendront jamais le génie d'Elon Musk. Wi, me to bizin dakor, zom pli malin ki fam, pli for ki fam, pa emosionel kouma fam. Kan nou regle nou bann problem, nou fer li kouma bann vre zom. Sort sakenn so bann maskarenn la dan so leker fer mal, lerla nou frot chess ansam. Le problème avec le monde, c'est que les gens ne voient pas le progrès. Ils ne savent pas comment la crypto peut changer leur vie. Ah, mo pena rol. Les mo donn mo lopinion lor seki fam gagn drwa fer ar zot lekor dan mo nouvo podcast, available lor Spotify ek Apple Podcast. Work hard, play harder. Enn vre zom, to kone ki ete sa, twa? Enn vre zom, li pa tom dan lipie personn pou okenn fam, sirtou. Pena okenn fam lor later ki ariv nivo enn vre zom. Sel dimoun ki konte pou enn vre zom, se so mama, parski pena nanye pli zoli ki mama, pli bon ki mama. Sa mama la ki enn lot mem sa. Ah, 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 mami, ah. Something in the way. Get sa, mo kapav pey twa, me zis lor yep. Mem si to ena enn degre, to depans mari boukou kas lor la. Bon, teknikman, se gouvernman ki pe pey sa. Me mo va fer enn zes, parski mo enn dimoun zenere, mo va donn twa 500 roupi pou transpor. Mem si to res mapou, pa mo problem sa. Me pa get li lor kas, twa. To kone ki kantite to pou aprann isi. Mo kone li pa pey bil sa, me pa get li koumsa. Pans pli divan. L'avortement, c'est un crime. Tu détruis une vie. Certes, qui n'a pas encore commencé, mais une vie quand même. J'ai pas besoin d'avoir un utérus pour donner mon opinion sur ce qu'une femme peut faire de son corps quand même. Pardon. Il y a une façon pour que les hommes portent l'enfant maintenant. Pourquoi est-ce que je ferais ça ? Pourquoi je vais me faire souffrir ou perdre mes chances de me trouver un job ou devenir une cible aux yeux de la société ou ruiner mes finances pour quelque chose que je ne veux même pas et que je peux éviter ? Oh, Joe Rogan. Oh, Jordan Peterson.